El nuevo Rimac Nevera R, que nació para hacerle competencia al Tesla Roadster, acaba de romper 24 récords mundiales en un solo día. Todos estos récords son de velocidad, por supuesto, dentro de la categoría autos eléctricos de producción, de los cuales solo voy a mencionar algunos, los demás búsquenlos ustedes. Actualmente este hiperdeportivo ostenta el récord de 0 a 100 km por hora en 1.72 segundos, cuarto de milla en 2.90 segundos, velocidad punta de 431 km por hora y velocidad máxima en reversa de 275 km por hora. ¡La máquina más veloz